abasaye bakolire obwali mumbara Peter Njungo Debe Bono ntaite ko Peter responsibility ye for now kere ngokora kuruga ntaite orejeste ngokora gusia ayiga sia ge erenke ngokora gusia kere ngosinde nyore okondo seli rosi nayo ko batendera nkoko gesranda bamura bande bane waikaransa segete liko bana bakolire obwali marietabo TSC number no mwaka bakolite bose bano bwari munkori kubore ntokonya banne twarakonyire bose bano ntokonya babire twakonyire na nje ngokonya best no muchi na akonya omwana ndi kurugetenga ali obuskari isaro mo uko bali mumanyete mugakole ose mumanyete na ikiagera gasi ya muchi mutari kurika bantu lakini bonko kokonya kana kumo inkorigere linde mara to omana ngoma yeto soro tari kurika bantu tari gasi ya mujumbe iyo tari gasi ya mujumbe lakini na bonko kokonya keronko wona kingo mate ande gestere kiagere gentongere tero kora muticheye tinda nyegeri bali mubuya iko ntaite konyegeria bali muba muticho bose bana bamento ntaite nge Peter Kamura antenenere nangake akore to bwari mu yakonye Aki 2014 mheshimiwa. Ndiwa akore 2014 ngole. Oyo mama maete. Kangwa na yangu maete kulukare myake menge. Ndinayo akore 2019. Abana boka bayibori mocha. Abana beto makwanza. Bose bano. Abana bali beto magocha boka batige. Abasaya bali beto mabakolira obwalimu. Bose bano. Aya. Bono ngango litibu. Serikali ekolika bangona bane yango. Ogonte intameruto lakini ando tatendikaba. Bose bano tiante ya bakora iga. Ganya bone serikali iyo nje kikaleo echebalike. Ango mutaite balike. Aruto. Ruta ko gamba. Igo emogonte bi ekene nganje ntikale na Ruto. Make sure na akonyire binti abangwa na abonsipi. Nechi pale chiane. Ngorokia mako. Yaani mutaitende Ruto moticho. Lakini omongwano oyoleli ne monoyo. Emiaka erengo bwate 34. No moke mwana moke kombwa. Tiango tebia. Moticho ayorikire intani. Ngo confirm erugumore January. Okay, ngo confirm ne ko record details yago. Oyo no 2014. Ningo 2013 ko chimaira. Otatigo oyo. Oselo 2014. Tiato akekura. Tocha akero. Tomago chava. Abadai wa buraibu ayo mwalimu. Nkio somelete. P1 ne nkongu kwanza sana. Mbone ko ligara kide nkongu. Oyatani wetu bono ka kitako yo linde gaki ngo tebine nansi asa koreta tukurana naye buna agosoka gochao. Ndokoreti. Ntawasaidia nyinyi na mkisaidika mufunze shule za South Mugirango. Timba nyango wochi gosomi Nyabururu. Inyake yogo somi na Nyangweta di okay na wasema no.